ó mà ṣe o, ògògó ọmọ kúlódò padà kú sórí àìsàn jẹjẹrẹ. Ikú dóró, nǹkan ò dùn rárá lágbo àwọn amúlùúdùn nílẹ̀ yìí. Ọ̀kan pàtàkì lára wọn, Táíwò Babátúndé Hasan, tí ọ̀pọ̀ mọ̀ sí ògògó ọmọ kúlódò, ti jáde láyé látàrí àìsàn jẹjẹrẹ ìyẹn kánsà. Ìròyìn ikú ògògó tó jáde nínú fọ́nrán abanilọ́kànjẹ́ kan tí Kíra, ọ̀kan nínú àwọn ọmọbìnrin tí ògògó fi sílẹ̀ sáyé, gbé jáde lórí ojú òpó TikTok rẹ̀. Kíra la rí nínú fọ́nrán náà tó ń wa ẹkún mu kíkankíkan tó sì ń ba ara jẹ́ pé wọ́n ní bàbá òun ti jáde láyé. Ńṣe ni ọmọbìnrin náà ń ṣe ara rẹ̀ ní ìṣekúṣe, bẹ́ẹ̀ ló ń pariwo pé irọ́ ni, kò jẹ́jẹ́ bẹ́ẹ̀, òun ò tí ì gbàgbọ́ kí wọ́n ó bá òun ṣe ètò bàálù, òun fẹ́ padà sílé ná. Kíra àti ọmọbìnrin ògògó mìíràn tí wọ́n ń pè ní Halima ló ti kọ́kọ́ fi fọ́nrán síta ṣáájú àsìkò yìí pé ara bàbá àwọn ò dá, ó ń ṣe àìsàn gidi, eléyìí tó sì burú gan látàrí wípé jẹjẹrẹ onípele 4 ni àìsàn náà ń ṣe. Nínú fọ́nrán tuntun tí Kíra fi túfọ̀ ikú bàbá rẹ̀ yìí, ó ṣàfihàn pé ó ṣeé ṣe kó jẹ́ pé òkè òkun ni ògògó kú sí, níbi tí wọ́n wá ìtọ́jú lọ fún un sí. Bẹ́ẹ̀ ni ohùn dókítà òyìnbó kan dún lábẹ́lẹ̀ tó ń béèrè ìbéèrè wípé báwo ni àwọn kan tó ń bẹ ní agbègbè ọ̀hún ṣe jẹ́ sí ògògó ọmọ kúlódò. Ògògó ní ọ̀pọ̀lọpọ̀ àwọn ọmọ orílẹ̀-èdè Nàìjíríà nílẹ̀ yìí tó fi dókè òkun, kódà tó fi mọ́ àwọn ojúgbà rẹ̀ lẹ́nu iṣẹ́ tíátà, ti wọ ilé àdúrà lọ fún wípé kí orí jẹ́ kó rí ìwòsàn. Àmọ́ ṣá, bó ti wo Olúwa ní ṣọlá. Nígbà ayé rẹ̀, ògbóǹtarìgì òṣèré yìí tó jẹ́ ẹni ọdún 96 lásìkò tó jáde láyé, ó jẹ́ ìràwọ̀ tó tàn gan táwọn ayé sì gba tiẹ̀ púpọ̀, tó sì tún ti kópa nínú ọ̀kẹ́ àìmọye àwọn sinimá aládùn tó gbajúmọ̀ dáadáa. Nínú wọn ni sinimá Owó Blow, Aníkúlápó, Ara Lamọ̀ àti bẹ́ẹ̀ bẹ́ẹ̀ lọ.